kubaza ebyo byori kureba transport rukutwara mu bujurisi bwawe. Alright, basebona banyabo abarebi bankore media. Nkore media ne yamani chakabi. Amazina nirakani banyeta Pastor Juliet Noremera. Manyano Remera. So Elizoba nabaretera amakuru marungi no kubasyeho program yibari kweta. No manyechiroho hari hechiroho. Watumanyire so nawe shongejo mwe bari mnonga kutureba kunda Nkore media. Niyo yonka nubwo mukutugonka ogutira abantu a pressure abantu bonani bagukunda tubarukoroga. Oh my god. So nawe shongeje yoriyo no tureba okomuriza kata Saudi Arabia everywhere turiya tushemerirwe we are enjoying mukuruke byona bitu turiyo tuzo mu Christmas nikizakubetsa mane. So I don't know Tinko manyetse kiriyoko abakazi muriyo numuhuriraci basayo nabanyabo abari kutureba nimbendeza Christmas enonji okuzarwa kwa Yesu. So turiyombero bya Christmas hine kiruho nabaretere kintu cyamani nabaretera amakuru marungi no kubamanyise kiruho ekintu kiyonci togota nabaninde babantu bona nibarabarabamo eshayo nanu tukitera turiyo ntusokuzo mu Christmas abantu bariyo no bagure bintu abantu bariyo no behenenga ntutegerize amazarwa ga Yesu Kristo mukama witu kokanye nakubasi yawe kintu kimwe. Oh my god obeti ntigambe hine tiriyo ntizakubaho mu rembo rwambarara hine tiriyo ntizakubaho bagenzi banje kandi batahi banje niyo nshonga bwenche nabasyaho amakuru marungi ngo hine tiriyo ntibaho mwe bare kureba Nkore media nibwo mukutugonka oguhisiza abantu omugisha ogutaturetire nicyo kimwe abeshongozi nabandi mwene muntirizo mukiraka kenyiri mbase kubakirira mugenyi witu Elizoba bagenzi banje nanabagambire ne banyeta Pastor Juliet Noremera namazima turiyo mu Christmas konka inetiro nicho cyandeta kino kigenda kutokota. Oh my goodness mashikata ya. So abarisa abeshongozi ninyana muntega amatu kandi mundebe deka mbaretero mugenyi witu kandi abase kutusyaho ekiroho niki. Okay utakargaho kandi gumaho ndiyo ni mukuretera omani menji basebona banyabo munkirize eshaheji yenyini atahemu omushija waranga urangariyo nayimusya omurembo gugwenyini ambara kice kiriwo mukwano. Okay, amanyanze Steve Ocean original name zimutano Obama muzikuru wa Trump. Oh my goodness. Kati omanya kiruwo ate sikuyiselwa nsonga nawe tokimanyi antika injagalo kinambe nze nyina amawulire ennaku zo mwezi nga 26 mbadde manyo genda tugamba 25 25 tujja kuba tumaze okulya ennyama zaffe tugenda kubera mu kisaawe Boma. Yes. Ablaze Uganda wamu ne Prince Edward Macmare ye musumba waffe yatukulyanga Ablaze Uganda tugenda kubera mu kisaawe Boma wano ennaku zo mwezi nga 26 ku Boxing Day kigenda kutokutanga sikisanikiri. So basebona abanyabo anti wazenga esanyu lingi amanyanze Steve Ocean lwatsoli musanyifu nnyo. Ndi musanyifu olw'ensonga nti enenjiri egenda okubeera Boma abantu bayinza okwebuza Boma wagenda kubeera yoki mbaga yakugatibwa tulinayo olukungana lw'enjiri kye bayise regional celebration Western region yonna egenda kubeera wali Boma. Ennaku z'omwezi 26 Prince Edward Macmare abaweereza okuva e Kampala okuva mu nsize wa Bweru bonna bagenda kubeera wali ku kisaawe e Boma. Njagala kubuuza ekibuuzo. Yes. Lwaki mwasazeewo okukola nga 26? Twasazeewo okukola nga 26 olw'ensonga nti olunaku olwo abantu bava mu Christmas baja kubeera awo nga tebalina we balaga okitegeera abalala kye twayagalidde okukolera olunaku olwo nti lwe lunaku olulungi omanyi okubanga omaze okulya ennyamaazo okitegeera kati nojja n'ocelebrate nga Yesu ejja kubeera crusade y'enjiri oba celebration byonna crusade ya njiri ate nakujaguza kubanga Pastor Prince mukama yamuwa assignment ey'okujja mu Western okubuulira enjiri mu districts mpitirivu nnyo mu Western muno kati wano onaje tubadde tuyita
bona bagenda kujja mbwenu bona libaza kwiza ahizobero lyenyini twerundanira hali omukisahe Boma. Thank you so much omulebi wa Nkole Media aganugo makuru agaruho program weji ntujeta agaruko osya ekiruho nenki so Stivo yaturetere kintu cyamane. Oh my god ekyakorwa mukama bishe mwe kamba gambere sebo nyendo tugambire ekiriyo ni cyenyini tusoborere hariyo kuburira konka hariyo ba pastor bonka ningariye bindi ekyamazima enjiri eruho abarisa bariyo ni bingi abaratweso mugisha konka hariyo na nebirabo kandi nze nkutidde waliyo ebirabo waliyo kuwangula TV waliyo kuwangula ente waliyo kuwangula amasimu waliyo kuwangula amagali gwe bintu bingi nyebirabo biyitirivu oyizo okujanga otambuza bigere nogenda nga wevuga oyizo okujanga ine simu ya kapesa nogenda nga osereza ku smart. Banange abalabi ba Nkole Media banange we are so happy because tulabe kigenda okubeera wo mu mbalala enaku z'omwezi 26 kigenda kuba kiyitirivu kino ndowooza mukama yakikoze kyovula batuli basanyufu era nange bwenkiwulidde n'engamba banange kanzije mbatuuseko gana amawulire fenna nawulidde bulungi nnyo nti fenna tugenda kwesanga Boma ground kigenda kuba kiyitirivu waliwo ekirala ekiriyo obasimanyi wali abayimbi wali abaweereza I don't know kati ekintu kiri bwe kiti olukungano olugenda kutandika saawa 3 ez'okumakya naye nga lwa 24 hours ekiba kweta eshaaha 2 nezo eshaaha 2 nina tuza kutandika shaisha tuza kasheshe tuhendera omukasheshe kada following day mbwenu tuza kuruga mwakasheshe kebira 27 njagala kubuza ekibuzo waliyo okusasula okuyinga nti sometimes mu nakwe enkulu zino abantu bakola bivulo ne bayingira esente kuyingira bagenda kusasula esente okuyingira oba okusasula kwe Yesu yasasudde dda kye twagala kubeera woko jango weebwo omukisa kubanga enjiri eno enjiri maanyi musumba prince atero tugamba nti enjiri maanyi osobola kubanga oweddemu amaanyi oweddemu essuubi tewali kusasula era n'enkwata kusasuza ya $5 mba musebusi kuyingira kwa bwerere tuli hali akisayi kiba kweta Boma no kimango abamuti bakumanya Boma. Here is the direction. Basebo nabanyabo abareba Nkole Media turiyo ntusyaho ekiruho mu rembo rwambarra ebirabira na mkaga nituza kuba turu Boma ground. Boma neshangwa mbwenu Boma eriyo mu rembo rwambarra rwagati norebe emihanda eri kuza Boma ni myingi konka wano rugaka tujengu no rugo kwa high street omurimba room town henyini Waika Bank of Uganda mbwenu ahwa ashere ibakweta rubis amukono gwa buryo no kwatogo muhando gwaza koti ateke kishahi kiryaho ejo niyo Boma grounds niho turabe turi ebiro 26 byoko kwese. So abarebi ba Nkole Media mwe bari munonga kugumaho subscribinga gumaho targaho na noija kwebo muchaka noija kuba kurungi na nyenda kubuza ho Stivo wagamba hariye berabo echo kubanza ebirabe biri echo kubanza hariye ente yenyini kandi no manya tuchagambe ente oshanga hali yakateni kingana kakoko nitumanyi sente the cow twine ente twine pitch wagirabyeko ente wagirebireho ente nagirebire ente nimpa ezempango ente twine yo boda twine ya masimu kandi amasimu tobwo bwakatochi ningo bwampandeseho nesimu ezempango za smartphone kandi ni nyingi munonga wanchenga tune ebintu byingi twine za TV za flat bitari ebi bya kikundi flat screens niza kubaziri ya TV mwize izo yahangurire ebirabo kandi kindi twine yabasiza barahanga bamani twine yonka Bishop Nathan Ibrahim turyamureba Desta Cathedral Mbarara then twine yomusiza barahanga Apostle Wire Tumwine Holy Spirit Fire Church twine yomuhereza barahanga Bishop Cyrus Tayebwa King of Kings Kachika Kamukuziveya so nabanda bahereza barahanga ba bishops abatari bamwe na bamwe ba pastors abatari bamwe na bamwe abatume abantu nibingi munonga beshongozi nabamana barabe bariyo praising and worshiping team abubumbwe ngambeki. Oh my god ochiri noreba Nkole Media. Oh my god twabashemererwa guno murundi mwebare kutukunda mwebare kutureba mwebare kugumisiriza mwebare kubaho omwizine lya mukama w'Yesu Kristo naba nabagambire nibanyeta Pastor Juliet Noremera kandi ndwa hachoma nanye ndi omwa abeshongozi abakuza kuba bari aho
Hey, tihine tinte chitine muheru. Humura. So tuine yabe shongozi nkaririana nabasa nora na nkunda Peter Son Sande Rukundo Julie Soki. Na mwenu nibinje munonga bariyo na Steve Ocean. Kuyona ni nyenda kubasya waka basebo nabanyabo. Iwori yonoreba Ankole Media nyenda kubuze kibuzo kimwe. Abarokore Steve abarokore tubakuza out. Nibazayo. Abarokore nibaza out. Konkani kirugirira waza mu out. Ateji niyo out iba kweta out y'abarokore. Yes, abiri na mukaga boxing day abandi bandi bazombi bara kwetero kwa macupa iweiza tuzari ya chisaye boma niyo out yitu nkabarokore. Wachireba. Okay, so nanya ndakubasi amakuru marungi kunaba nintambatamburo mu rembo mbugabugana mu musigazo bari kweta Steve ansi amakuru kukananye mbire ninga hurana garabara bamu nitwije kushemererwa abarokore n'abataro barokore ekindi kukwataho enshonga bwentebera bebi bizire no kugira ngo omushija warahangogu Pastor Prince Edward Macmare agambira ati mwenu nkasima ntarahanga aha bwentera nezimbire ninkoro mu Western Uganda abire nakore nterane nyingi yagamba nyene kusimara hanga ebirabira na mukaga mwenu nkakora yateka mwesugo ye yo kwikereza yagura ente yagura pichi boda yagura so no rensonge yo bananga abo Uganda twagala kwebaza mukama olwa Pastor Prince Edward Macmare abasajja ba mukama okuveyo China India Indonesia na walalo bagenda kubeera yo nabayimbi bonna no rensonge yo Steve tugenda tumaliriza mu bwangu twagala njagala oyogere ekigambo ekisembayo kigambe kisembayo si kimu njagala kwita abantu mu nnimi ez'enjawulo eri abantu nga abasoga bene bendidi ababeera muno mu mbalala ayi nenda kubeeta ennaku z'omwezi 26 mwena mwidde wali eboma mwidde munjiri ya Yesu Kristo yes buti tugenda kubeerayo n'ebintu byindi ino abo abasoga tugenda kubeerayo n'ebintu byindi ino yida kati nno abaganda mwe n'okuva Kampala ate no timu ekuva Kampala banji bamaze okutuuka abalala bakyajja basi zigenda kujja okuva Mbale okuvaawa bagenda kujjanga banji nabwe eshonga nkejo nitwikereza ngo kirya Ankole Media kandi webare kugikunda no kugireba ntwenda kugambira ngo obwiro bwo kutandika ntuza kutandika ekiterane eki crusade neza kutandika ebirabiri na mukaga shahisha tuzakasheshe emiryango neza kuba yigwirwe bwanyuma nsa kutandikana na intercession okushaba okuramya okuhimbisa okufuna ekigambo cyarahanga special songs abeshongozi nahaza kubaho no kushabira abarwire nahaza kubaho no kusiga amajuta deno mwazyo tutandiko kuhangura ebirabo otware ente yawe otware pichi yawe otware okukizibwa kwawe omwizine lya Yesu Kristo namwe shongejo abamwe bari yarara bizire sivo abari kuruga kitogota abari ku ruborogota isingiro yona nibaza kurara bizire inaba Tanzania abakurugokwe TZ abantu nibinja abakurugaza ntungamo abakurugaza akazo abakuruga kiruhura umurimba rahe nyini abantu abakurugaza arakayi so ntuza kutandika shaha ishatu zakasheshe ebirabiri na mukaga tukitere izoba lyona tusibaho ntuhimbisa mukama konke kikwenda kugambira abantu ebyo kurya kujangu nimuza kurya echo ntwera kuchibagambire naza kubare ebyo kunywa ankamizi konka abantu baza kubani baguriza hebyo kurya mbweno izena kasente kawe oyetunjirako kurya nomanya abantu basa kwiza bajengu nose kimere kiriyo obe disappointed izana kasente kawe noza kwegurira cyo kurya ntiza kuba kirya ekikuru cyamani no kwebikomu majuta echa kabiri security eruguruguru no yikirizwa kuraro izire 25 okarara hacishayi okarara hono shaba bayishayi 3 shayi 12 ebyo mambeza kuba byagambere shayi 3 ekiba kwete shara nikiza kuba cyatandikire cyatogosire so turyatandikisha tunko kutwakugambira tuhendere shayi 12 zebirabira na mushanju obukasheshe so 24 hours tuza kukitera yangwe nsa kusiba mu celebratinga ekiro nsa kuraro mu kushaba nukweranga yakisimatiyo izobero nirungi munonga ati nyenda tweta abantu bebichweke na muno munabambara abahihi abo kuba bari abahare bo mukama yakikozire bariyo nibija konkaru abantu bo mu ryumba raha abatakamanye ekikugendo misho wancenga tubete hatumwe shiturya yeta bayitureke bahi mbarasite kachoko mbarasite nebichweka byo nebyehinguririze mbarasite tinkwija kwebwa kweta abantu banje barakayi isingiro mu ndinzi abantu ba ruborogota abantu ba masha abantu
bashema abantu bayisingiro kuri wa Pastor John Pastor Simwe John abantu babuyogerere bali mukujja abe Kampala so basi sigenda kuleta abantu era katuwe twogerera abibyuma batusedda ebyuma byamaze dokutuka mu mbalala kubanga ekyuma ekigenda kubera ekirukuza kubali ya boma tikikabahaga mu rembo rwambare tikikaba mugizo baneri na rimwe so twantwe hanangiriza bakwaya bachereza kubikuminezi baye bachirewe Ashaz team zona abarayakira abantu yes babe bayikireho abarisa boni mumanyani abarisa bomwe baza kuraraho bakushaba so mbwe nyenda kweta bine bizibu oyine ndwara oyine stress oyine mabanja oyine mizimu oyine bintu bikuremireho okashabire kintu cyarema. This is your time. Come and gather with us. Come and we pray together. I'm telling you, the anointing of the hand of God is gonna move and heal every. Buriya mafuta go ruzungu manji omukono gwa mukama genda kwitanga gonye musumba police aina akayimba katero kuyimba na dala mu deliverance kaka omukono gwa mukama guli mukuyita na buli mbere genda kuterera kakati buli mberere mede kubulamu ubwo enaku zo mwezi 26 wali ku Boma Grounds Ablaze Uganda wanso musumba Prince Edward Macmare mukama mwisizamu echo ajasumulule buli muntu ye nabadde omusibe otebo ingire mwaka omupya 2020 fonga when you are free. So basebo nabanyabo okiriyo noreba Nkore Media twatiriyo nkusyaho ekiruho bitu tuturukwisha kwebwa kubendeza Christmas enonje no kugira ngo 2025 mutewa kuzomara mizoganyu no kubasa kusima horahanga owatwiro mwana we akatufera hamsharaba turiyo mbiro bya Christmas kandi nitubendeza Christmas enonje no mwaka musya ogwihorere omwizine lya mukama witeso Kristo nimbendeze kiro kikuru kirungi munonga cyo murembe kandi mwetu azeje mutakayesha ngo mbihome duhanga baherezo mukisha nitubendeza okujeguza kurungi Christmas nebirabira namukaga a Boxing Day twakushabire shara yoriyo no tureba mukama kutemera omhanda kugabirire Christmas sejo jerabe muje omwizina eri ya Yesu Kristo gamba honti amen. God bless you so much. Selecta kuluta ningale kale nina mani noza kuchiriza ngo nina mani nina mani noza kukakasa ngo nina mani